Junta, building better Africa. Tiyambe choncho bwanji programu yathu ya chigawo chinonso cha kumamawa. Muli bwanji nupasenimoni muli pati mukwendera pano. Muli ndine 1 DJ Road ne munyanani. Amphunzitsi wa ma DJ. Mr. Malawi amenewa. Masikwano macheza kwino apezeka kumoa. Mukwendera pati muli pati mukupita kuti. Akatundu afika nso pa radio tendeli mozi musanisiye ndeka. Lero sindifuna kuti ndifotokoze zambiri ya. Lero ine sindikukamba zambiri ya. Ine nifuna inuyo muzangu ndipasa maganizo wanu chigawo cha kumasanako. Osati pano chigawo cha kumama wachiya. Kumaino mukonzekere kundipasa maganizo chigawo cha kumasanako. Muli bwandu pa ceremony blaza master kamasho. Muli bwandu pa ceremony. Konzekerani pa radio lomwe kundipasa maganizo wanu. Lero loweruka lero mundipasa maganizo wanu inuyo a master kamasho. Adadi abwera atakonzekerani kundipasa maganizo wanu. Yohane Pongwe muli bwanji no pa ceremony mukonzekere kundipasa maganizo wanu. Pompano pa radio lomwe. Ine sindikunena zambiri ya koma ine nifuna inuyo a Malawi mutuluse maganizo wanu. Chifuniro kachaka kuine kilibe nao pezeka muwaosiana siana. Eto the machine takonzekera nikundipasa ine maganizo wanu. Eto the machine mukonzekere kundipasa maganizo wanu pompano pa radio lomwe. Mnyamata wa kumpemba. Mnyamata amene wasewera mpira kwa nthawi yaitali kwa basi. Amakola chikopa kwambiri. Eto the machine. Mr. Flama muli bwanji ujeni Mr. Flama mabilingano aliko bwanji kumene mabilingano ani kuwafuna kwambiri gaso aliko akulu masana pano kulinkhani yoti inu ndine tikambirane mundipase maganizo wanu pa radio lomwe namba lake ndi omweja 0786829895 programu hii khalapo cha matrikoloko ndibwere pano kamba nkhani yoti inu mundipase maganizo wanu akuti bwanji nkhani imene ukhala bwanji kodi koma mwazuka bwanji mukwendera pati Christopher ndikupa ceremony adimini waine inuyo ndikupa ceremony muli bwanji mukwendera pati mukonzekere kundipasa maganizo wanu. Mutu wake ndikhala ndikukamba mpulogalamu yake imeneyi kuti inu mundipase maganizo wanu. Mutu wake tikambirana pompano ndikuti chigawo cha kumasanaku kwavuta kwaterera kwambiri mpereke maganizo wanu pa mutu uwu. Ati saname nziko lathu lino la Malawi mukuchitika zazikulu kwa basi. Amalawi tatengedwa ngati makasu. Amalawi tatengedwa ngati makasu kapena ngati masipuni ongodiera. Ene funa inu ndine tikambirane pano tifunsane pano maganizo pano. Muzayankhule mmene tichitira mucha muzangu yankhula audio ife amunyanane tizayiona audio yanu.
koma mukamayankhula audio yanu isapitilire 30 seconds, isapitilire 30 seconds. Chifukwa ndikumakhala ndi anthu ochuluka kwambiri. Ena mwa iwo akulephera kulowa nawo pa programu imene chifukwa cha audio anu amatalika kwa basi. Ndiye programu ya lero ndi sakasaka okhaokhawo amene angatumize ma voice afupi. Muli bwanji Christopher Yohani ku Full North nkupaseni moni ku South Africa. Pizza bwanji pizza kumene kwa anzathu amene mmadi ya pizza. Ndipasireko moni big boy. Mukamuze big boy moni big boy. Programu yanga ya Zolo ndayimbiridwa mafoni ochuluka kwambiri nditayamikiranso kuja kukhonjeni Mangunda constituency. Ndayimbiridwa mafoni ochuluka kwambiri. Ndayimbiridwa mafoni ochuluka kwambiri kuchokera Mangochi, Nkatabe, Kasungu, Mphalombe. Mutikambire koza MP watu ndibwera ntasa kwa basi ndigulugunyinda tinangoona kumusanga. Zonse zitwasasamula mavu pachisa ndi Hastings Kajomba, MP wa ku Mangunda Thyolo. Ndi amene wasasamula mavu pachisa. Anthu atamva kunena kuti Hastings Kajomba amafika kudera lake konkumacheza ndi wani. Ndikumawafunsa anthu kuti ya tili konkuno kuti ife mfuna tipange chani. Ala Fred ndikupaseni moni pa radio long. Osa iwalanso blessings malingamo brother wine. Robert Chiro muli bwanji ndipaseni nsomoni. Nanga Mr. Elias muli bwanji nso nanunso. Radisson Justice muli bwanji ku Pretoria. Ndipaseni moni kumene. Brother Kasim ndikupaseni nsomoni muli bwanji. Nanga Yusuf muli bwanji. Ndikuti tikhale pano tikukambira na programu ya nkhani pano pa radio lomwe. Chifukwa Malawi akutengedwa ngati nkhuni zoyikidwa pa moto kuti zikapsya anthu azidya. Andale akutitenga ngati ifeyo zikoloboyi. Andale akumatenga Malawi ngati basi mifuti yombera anthu. Ndikumalonjeza pa nthawi ya kampeni zinthu zabwino koma kuti zichitike mu nthawi yake osachitika ya. Aza ndiopsya kwa basi. Ndiye ine lero pano ndipereke muto tinu ndine tikambirane mutuluse maganizo anu a Malawi. Maganizo anu mukatulusa ife timatenga maganizo aje ndikuponyera koyenera. Komanso maganizo anu mukamapereka muzine namonso ndifuna muchenjeza chipani cha DPP amene akuyendesa lero boma lero. Muwachenjezenu a Malawi chifukwa mudakavota ndinuyo. Pa nyasi zimene zachita MCP. Pa za ufiti zimene zachita MCP. Pa ufiti umene achita MCP ali mboma. Iya ndi upereka mutu wake mukhale pamene pa musaitaye programu iya. Ndikuti musaitaye programu muimvere mpaka na kumapeto chifukwa mutu undipereka kumapeto. Asa Amalawi timatengedwa ngati zisiru kwa basi.
Tiena anthu mukamalonjeza m'mizimu muzikuwanirisa zitukuko ngati mmene akuchitira Hastings Kajomba. Ndayimbiridwa foni ineyo ndi anthu aku Mangunda, komanso ndayimbiridwa foninso ndi anthu aku Senior Chief Ndalama. Akunduza kunena kuti ifenso kuno Hastings Kajomba ati pasako kuno magesi kuno. Afuna kuno kubwere magesi kuno kosatiso za zibwana ya. Ndi anthu aku Senior Chief Ndalama nkhani ndi imeneyo to akuti kumene kubwera magesi kaya amene amandiuza amanena zonama kaya. Koma mtondo wake ndi umene Hastings Kajomba MP bambo. Osaiwala so kwa Ananseta kuli zitukuko zimenezo zikufuna kuvumba kwa Ananseta. Ndayimbiridwa foni ndi anthu aku Ananseta amvekere yayi kunonso tikufuna kuvumba zitukuko tisaname yayi. Ife kuno sitina bese ya phungu watu amene Hastings Kajomba. Ndiye ine nimanena pano za munthu ikhayo amene akuchita bwino kudera lake. Hastings Kajomba ine nimanena pano ine nimakamba ine. Voterani Hastings Kajomba amenenso ninkakambira mbuyo mokuti tiye tivotere mkulukuta moyo. Tiye tivotere mkulukuta moyo. Muli bwanja spoon ndikupaseni moni. Muli bwanji kwanu. Amunanga kuzizimuka kwao zizimuku zikudibanga fekiti. Muli bwanji kwa Chanasa ndikupaseni somoni kwathu kumene kwa Chanasa. Kwa Sanyowa muliko bwanji kwa Sanyowa kukambenji. Pamango apa kwa Nkanda muliko bwanji. Tibiranga tukungo tutumuka. Magati kwa usiku banyenu makosa kutumuka roba Maona ngati ndini kazi. Nipanga ngozi. Mupanga ngozesha. Ngozesha. Zikutiwa kezoma ya chita amunanga. Muli bwanji kwa Malota ndikupaseni moni. Nipanga ngozi. Kwa Chikhwaza muliko bwanji kumene kumulanje. Kwa Mbiza muli bwanji ndikupaseni moni. Osaiwalanso kwa Chinyama muliko bwanji. Nanga Kumbowera muliko bwanji ndikupaseni somoni. Kwa Misuli kwa Mkhoviwa muliko bwanji ndikupaseni somoni. Kwa Matipwiri osaiwalanso uko kwa Ngwirinji muliko bwanji. Kwa Ntata muliko bwanji ndikupaseni moni. Kumeneko ndi kumulanje iyayi ine maziwa madera kwa basi. Magona akumajutumuka. Mulipasire moni Matthews Maganga. Nyamatozo wa kumeta kwa basi. Nazafika pa Mbiza hapa. Nyamata nani meta bwino kwa mbili. Ulandire moni Matthews Maganga. Ine ndi road ne munya nane. Pachipatala pa Mbiza mulipo bwanji ndo pase niso moni pamene. Kwa Luwesi mulipo bwanji kumeneko. Kwa Kakowa muliko bwanji. Nanga kwa Molande muliko bwanji. Kwa Mzizira ndo pase niso moni. Titulukire Pashonde hapa mulipo bwanji Pashonde. Pachinakanaka mulipo bwanji. Kwa Mitande hapa mulipo bwanji pamenepo. Mundipasire mfumu wa Chipwaira moni. Uko kutali kwambiri kwa mfumu wa Chipwaira. Muli bwanji kumene. Papa Nsika wa Njala hapa mulipo bwanji pamenepa. Mundipasire moni akansala uje na Nixi. Nzanga wakalekale Bengo uli bwanji. Nanga nifika bwanji kuzomba muliko bwanji anthu akuzomba nonse. Kusongani muliko bwanji. Kwa Mayaka muliko bwanji. Kwa Nkwerero muliko bwanji.
Asunuzi hapa mulipo bwanji nonse. Ndupaseni moni. Bwanji mundilole kuti sopano ine ndikupaseni munthu oti inu ndine lero tikambirane. Chama 3 koloko audio yanu isapitirire 30 seconds. Ngati ingatalike ingokhala 40 seconds. Koma ikangofika a minute kumapita uko sinditenga ndikunenesa pano sinditenga. Chifukwa pali ambiri timakhomerera kwa basi. Zikulipanga fekiti amunonga kuzizimbuka kwao zizimungu zikulipanga Koma ndisana sewere kumene kubwanji timvere kwezi pang'ono izi timverezi pang'ono izi. fekiti izo zikati Leo kumala kalaka kuti alo wasomboma 2030 azavota ndani zifukwa zake zikulu zake zimenezi atazavoteyo ndani koma ino akongiresi musazazinyaseya musamazinyaseyi kuteko inu ngati munatuluka mukudikire 2090 ana amene abadwawa atathause kumwalira mibado inayo ndimenga za kuvotereni yosaziwayo popoza aliyese akumauzana kuti musazayerekeze kuvotera kongiresi tikumauzana kuti musazayerekeze kuvotera kongiresi olo ine ntamwalira ndipo ndalama zonsezo zikanakwanira Malawi yonse tamwera achinyamata ambiri asikana ambiri akanatenga ndalama zambiri akanapasa even 1 million even 300,000 kwapasa kwabwerekesa zimenezo ndalama koma zoona kumapereka pa banja lawo okha zisiru kwa basi ndimene maphunziro pano achinyamata ndasikana kuya kuti ayambe zochitika zopanda pake chifukwa chake chimenecho ena amayamba umbanda nanga zochita zimasowa zikuwasowa apanga chani komangosuta chamba basi chifukwa akana khatari ndipo yambira bweza akana khala akupanga business pena pake even agulise mbatata agulise chinangwa ori chimanga chocha kuocha mse munatasa kutasa kumayankhula kuti boma ndilomweti sumukuchoka lero anthu sana kuchoseni inu anthu posankha president timayendera mavoti posankha phungu timayendera mavoti posankha kansala timayendera mavoti ndiye mukayankhule mwathamo kuti inu simukatuluke boma ndilomweli chifukwa chani koma ndi mmaziro zathu timango kumvani tu china chilichonse chimene mmayankhula timango kutepani lero bwa muli ndi mawu munthu osapikisana naye maulamuliro amene amasankha ndi anthu simmazisankha nokha kukhala ma MP simmazisankha nokha kukhala president simmazisankha nokha kukhala makhansala amasankha ndi anthu ndenu munayiwala kuti 5 years ikatha anthu atizafuna kuti azativotereso lero bwanji takutembenuzanitu somakhapa anthu paja akamachita mauzonesero akamachita anthu mademo kumakhapa lero anthu akutembenuzanitu anthu anakukhumbani pa mavoti itu lero simunatuluke simuli kosusa apa mulibe manyazi mukangoona ngati basi mwafika dziko litu mwinake ndi mulungu anthu azunzikatu ulamuliro wanu kwa nthawi yayitali ndipo aliyese amapemphera munayesesa kumagula anthu ndi ndalama kuti mwina mwache mupambane chisankho kuti mulungu sanalole ulamuliro wanuwo mulungu sanalole Jese kabwira atuluke asuse kuti anthu amene achulidwa pa ngongole ya mifijo atu anamizira atuluke Jese kabwira atuluketu sama amayerekedwa ndi kuyankhula atuluketu kuti atu anamizira anthu onse achulidwa
Ai, mukomoka ndi ma BP. Koma mukomoka ndi ma BP. Kama gula gali moto, ndalama zo munagulira magali moto. Kama munamangisira nyumba zonsezo aboma alande. Alande zonsezo aboma. Manizo again. Bwanji mundolole kuti ndikugawireni mutu wa lero ndimafuna inu ndine tikambirane pa mutuwu. Mukuona bwanji thumba la nifi limene amalonjezedwa amphawi akumudzi. Ndimafunsa kunena kuti mukuona bwanji thumba la kumudzi limene limauzidwa anthu amauzidwa thumba la nifi kuwauza ndi kuwalonjeza anthu akumudzi kunena kuti ifeyo tikazalowa mboma achinyamata muzalandira ngongoli za nifi. Ndiye lero kwavumbuluka chinkhani, kwavumbuluka nyasi imene IMCP achita ndalama magawana ukauka. Mukuona bwanji kodi thumba limene lipitirire ndi anthu andale? Thumba la nifi lipitirire ndi anthu andale kapena litheretu? Taperekani maganizo anu mutu wa lero tifuna tikambirane umenewo. Lero loweruka chamma 3 koloko mundipase pano maganizo anu. Muyankhule audio kapena kuti voice pa nambala yathu yomwe 0786829895. Mundifunse ineyo mundiuze pano pa radio lomwe kuti kodi chithumba chimene ichi cha nifi chipitirire chifukwa chikuoneka kuti ife Amalawi tikungobwadikidwa pa khosi pokhapa pakamwa pakuuzidwa kuti mpasidwa ngongoli ya nifi. Kodi ngongoli imene iyi ipitirire kuti boma lipitirire ndi ganizo lokhala ndi chithumba chimenechi kuti azitipusisa ife Amalawi kuti kunja kuno kuli ngongoli za nifi. Iwo akupasana ukauka tamva maina uchuluka kwambiri anduna za IMCP zimene nthawi imeneyo zinali mboma. Ndiye inu mukuti bwanji taperekani maganizo anu pa mutu umenewu. Koma audio yanu isatalike kwambiri. Komanso mukamayankhula audio yanu muyankhule mwamphamvu ndi momveka bwino. Muyankhulenso ndi voice yokwera. Ambiri mukumapereka voice yosika kwambiri. Ndiye zimativuta kuti maiki athu atole zimenezi. Perekani voice yabwino kwambiri kuti tikambirane pa mutu umene wakuluakulu. Chifukwa pano ife tikungogwirisidwa chinthuchi okudya ndi ena. Amene akunene panawo ngongoli za nifi ndi akuluakulu andale. Ndiye mukuona bwanji kuti chithumba chimenechi chipitirire kapena tilembe kalata ife amunyanani ndikasiye ku parliament kuti za nifi ziziterete. Mondilole kuti tisiyane pamene pamunali ndine Katundu na Mando amunyanane rodine. Ine ndili petu pakuona kudikirira maganizo anu kuti mpereke maganizo anu pa radio lomwe inuyo mufike mupereke maganizo. Taona IMCP imene achitira mbuzi za IMCP imene zapangira. Ndiye taperekani maganizo anu tione kuti kodi a DPP mwalangiza bwanji ngati thumba lilingapitirire. Ngati thumba lilingapitirire a DPP mwauza kuti chani nanga mwauza kuti azipanga motani. Taperekani maganizo anu pompano pa radio lomwe 0786829895. Kwangotero maganizo anu afika pano pa radio lomwe. Ndi kuti audio yanu isatalike mumapangira anzanu. Audio yanu ikatalika mumapangira anzanu. Ngotaya cholinga ndipulumuke komaso ayi kumene kondikupa ambuye sanga kululuke ndilibe olopodalila sinengate kukusamalila nakandipanga bwanji ndilibe olontaji pachauma jazopewa kodi ungapilile kumakaja telele meso wako kwila maganizo kuchuluka ndikusowa ntendele zikundipasa manta pachamai yako ndiya ukali kapena ndingotawa ndikusiye ndipite kutali sikuti ndikukana sikuti ndikukana koma mene ndili siningate kuima nawe chilili ngati mene ndili siningate kuima nawe chilili.